Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 5 tarík Februari 2026. Onorár muúntu Arkanor bútore duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Arekkán de asé Bangladecór muhajir refugee kemor mazé uggúa de asé mujahidor komandar de asé dóri felaiyé hín hoiyaré Bangladecór sorkaror torfóttun leikké de hínor babute kessú hotá hoiyúm. Hás gorí de asé foila cúrur mazé de asé Busidongor mazé Mog bái ókkolor torfóttun mozlum Rohingya koumoré de asé din bodin zulum ókkol, ottesar ókkol gorédde, Musolman ókkoloré de asé Mog bái ókkolor mazé gólibolla buliyaré beca beci bola zuri ókkol gorér. Ar de asé Musolman ókkol zodi no góledde óile, Mog baigir mazé no gólibolla saádde óile, Mog baigir torfóttun beca beci zai zulum ottesar ókkol gorér hín hoiyaré Arkanor bútottun kessú manúic ókkole hoiyé de dehá zar. Hás gorí kessú manúic ókkole duan dara kúlibolla zade héndilla kessú manúic ókkolore Mog bái ókkolor torfóttun zaito no de hín hoiyaré hoódde dehá zar. Din bodin Mog bái ókkolor torfóttun karfi diyé hín hoiyaré Musolman ókkolore de asé misá zútha elzam ókkol lagaiyaré Arkanor zobinor mazé zulum ókkol gorér. Din bodin de asé Rohingya koumor maa boin dóri de asé Mog bái ókkole hóraf ham ókkol goríbolla buliyaré kucíc ókkol gorér hín hoiyaré Arkanor bútottun beca beci manúic ókkole de asé perecani ocánti zahir gorédde asé. Mongdu Busidong Rasidong hínor mazé din bodin de asé Mog bái ókkolor torfóttun zai zulum ottesar ókkol gorér Rohingya koumor dhoilla bodhoilla party ókkolor bana ektiyar ókkol goríyaré dhoilla bodhoilla Musolmanor party ókkol loiyaré de asé taallukat asé hín hoiyaré Arkanor mozlum koumoré de asé ehón foijjonto zibá zalem bái asé tarár torfóttun zulum gorédde dehá zar. Hás gorí ziín Mog bái ókkole zulum gorédde asé, ziínor bodola loibolla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Army lóti ar Rohingya koumor dhoilla dhoilla noya noya guruf ókkole beca beci din bodin kucíc mehénnot gorédde dehá zar. Mozlum Rohingya koumor hókore azad goríbolla buliyaré, mozlum koumore zulum gorédde Arkanor zobinor bútore hínor bodola loibolla buliyaré beca beci Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun kucíc gorédde dehá zar. Toi hás gorí ziín Arkan Rohingya Salvation Army asé, tará de asé din bodin Arkanor zobinor bútore Mog bái ókkolor loiyaré de asé din bodin fight ókkol, lorai ókkol, maramari ókkol gorér. Allah pakor torfóttun de asé ARSAr bái endoré de asé beca beci kamiyabir sáñte, azadir sáñte raikké, alhamdulillah. Fottí uggúa mukabalar mazé, fottí uggúa kafer ókkolor lorair mazé, ducmon ókkolor mukabalar mazé de asé Allah pake zitiyaré raikké. Hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore ehón foijjonto ziín Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé fight gorédde, lorai gorédde asé, tarálla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Toi hás gorí de asé 2 din age, hás gorí de asé e macór 2 taríkke de asé beca beci Arkanor zobinor bútore lorai maramari solonor zoriya de asé Mog bái ókkol beca beci gáil óiye, moijjé de héndilla zana giyé, alhamdulillah. Sáñti bái endor torfóttun de asé beca beci kúci ókkol zahir goijjé. Toi aró de asé ziyán niki Bormar bútore cokro asé, cokror mazé military councilor torfóttun háwai hámla gorónor zoriya de asé beca beci manúic ókkol gáil óiye hín hoiyaré de asé Mogor media ókkole leikké diyé dehá zar. Din bodin de asé Bormar bútore Arkanor zobinor mazé military loiyaré Mog bái ókkol loiyaré maramari donor zoriya, lorai gorónor zoriya, mazor dormiyanor mazé de asé pablik ókkol din bodin gáil óar mazé, morar mazé asé hín hoiyé diyé dehá zar. Hás gorí zibá zalem sorkar asé, tarár torfóttun yar age zendilla niki Rohingya mozlum koumoré de asé zulum goijjíl, mozlum koumoré de asé zalem sorkare hámla goijjíl. Ehónor thaimor mazé ziín Arkanor bútore awam pablik ókkol, civilian ókkol asé, tarár uore zalem sorkaror militaryr torfóttun háwai hámla ókkol gorédde dehá zar. Din bodin gura fuain ókkol, masum fuain ókkol morar mazé asé, gáil óar mazé asé hín hoiyaré Bormar media ókkole leikké diyé dehá zar. Hás gorí de asé yar age mozlum Rohingya koumoré zendilla gorí zulum goijjíl, héndilla gorí zalem sorkaror torfóttun Arkanor bútore, Bormar bútore ziín mozlum manúic ókkol asé, taráre de asé zulum goríbolla buliyaré kucíc ókkol gorér. Hás gorí Arkanor zobinor bútore ziín Musolman ókkol asé, taráre Mog bái ókkolor torfóttun zai zulum ottesar din bodin baraiyaré zadde héndilla yó zana giyé. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refugee kemor mazé ziyán lambacíya kem asé, kem uánor mazé de asé añárar uggúa mujahidor lidaroré de asé dóri felaiyé buli hoiyaré Bangladecór sorkaror torfóttun de asé message ókkol leikké diyé dehá zar. Aró Arkanor zobinor mazé din bodin Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor freedom fighter ókkole de asé beca beci kucíc mehénnot ókkol gorér. Bangladecór muhajir refugee kemor mazé yó de asé héndilla hítarar commander ókkol, lider ókkol asé hín hoiyaré bocobác gorédde héndilla manúic ókkoloré de asé Bangladecór sorkaror torfóttun gereftar goijjé buli hoiyaré de asé leikké. Ze manúiccúare dóijje de asé, hé manúiccúattún de asé uggúa fiskol faiyé, ar de asé duwá bulet faiyé, hín hoiyaré Bangladecór sorkaror torfóttun leikké diyé dehá zar. Hás gorí de asé Bangladecór sorkaroré onuród goríyum, ziín Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé din bodin fight goríbolla buliyaré, Rohingya koumoré de asé training dibolla, dawot ókkol dibolla buliyaré manúic ókkol laimmé de asé, taráre mouka diba buli añára acá gorí. Ziín sóiyi sóiyi manúic ókkol asé, taráre de asé onorá sóiyi bafe de asé mani loiba buli acá gorí. Añárar decór mazé añára zaibolla sair, añára Bangladecór zobinor mazé ar táibolla no sai. Añárattún 9 bosór foijjonto óigiyoi muhajir refugee kemor mazé. Ziíne sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla lorai gorédde, fight gorédde báiyain asé, toi hítararé de asé hosúr bonna banaiyaré de asé, ziín misá zútha elzam ókkol kessú lagadde asé, híinoré onora no fúni baade Rohingya koumoré dase sóiyi sóiyi ham goríbolla dase mouka diba buli acá gorí. Bangladecór sorkaroré beca beci cúkuriya zanai, mozlum Rohingya koumoré dase 10-12 lak Rohingya koumoré 8-9 bosór mula dase tarár zobinor mazé, tarár zagar mazé sáhara di diyénolla buliyaré. Ar ehón foijjonto Rohingya koumoré dase hefazotor sáñte raikké diyénolla buliyaré. Toi hás gorí dase aró din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun dase Bangladecór bodhari elakar mazé aiyaré ziín niki estániyo manúic ókkol asé, Bangladecór hé kulor manúic ókkolóttun dase beca beci dhoóñror mazé perecanir mazé asé din bodin. Ziín Bangladecór estániyo manúic ókkol asé, taráttun dase doriyar mazé mas saitó zaiti, ar dase doriyar dháke, ar dase bodhari elakar mazé ziíne kéti hola goré, goru toru sorade manúic ókkol asé, taráttun dase din bodin ocánti perecani ói giyé hén hiyaré zanade dahá zar. Hás gorí dase Bangladecór sorkaroré dase añára onuród goríyum, ziba zalem bagi asé, híba dase Arkanor zobinor mazé ehón foijjonto mozlum koumoré dase dórmor uore gorí dase zulum gorér. Te dase Allar waste ziín niki zalem bagi ókkol asé, hítararé dase hótom goríbolla buliyaré ziín añára Rohingya koumor freedom fighter ókkol zadde asé, taráre dase misá zút elzam ókkol lagaiyaré dase onora gireftar no goríba buli acá gorí. Allah pake Bangladecór sorkaroré dase Rohingya koumoré yaki modot gorí zar, Rohingya koumoré yaki dase sáhaijjo gorí zar. Hás gorí dase Bangladecór beca beci cúkuriya adai gorí, Bangladecór manúic ókkole añárar zaga di diyénolla buliyaré. Aró Bangladecór muhajir refugee kemor mazé hókkani ulama keram ókkolor torfóttun, murubbi keram ókkolor torfóttun dase ziín Arkan Rohingya Salvation Army asé, tará Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla sóiyi sóiyi ham gorér hén hiyaré dase awaz ókkol din bodin tuli diyé dahá zar, alhamdulillah. Hás gorí ulama keram ókkolor torfóttun din bodin Rohingya muhajir refugee kemor mazé dase beca beci Kuran edde hádisor dawot ókkol der, Rohingya koumoré dase Arkanor zobinot zaiyaré lorai gorí faribólla, ducmon ókkol loi jihad gorí faribólla buliyaré beca beci nojuwan ókkol toiyari loiyaré dase alhamdulillah Arkanor zobinor mazé ducmon ókkol loiyaré, kafer ókkol loiyaré dase lorai goríbolla buliyaré toiyari, alhamdulillah. Allah pake añáre yó onorare yó fottí zonoré dase mozlum koumor hókolla, mozlum koumor azadilla lorai gorí faribólla, jihad gorí faribólla buliyaré kobul gorouk. Hás gorí dase onorar muúntu dase bout din házir ói no fari, aziya házir óiyi, alhamdulillah. Allah pake onora fottí zonoré dase hefazotor sáñte, aramotor sáñte rakók, bekkúnolla Allar hañsé dua. Toi añí Mufid Sarkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.